Je m'appelle Caroline. Elle, c'est Max. Oh, vous êtes très jolie. Thank you. I'm not Angelina Jolie. I get that a lot. You speak French very well. Bravo. Normalement, les gens, ils ont les mots justes, mais ils ont l'accent terrible. Mais avec vous, c'est comme si je parlais avec ma sœur. Oh, je ne sais pas si je parle aussi bien que votre sœur, mais je parle mieux que la majorité des Américains qui pensent que le français est le French fry. That's all I heard. And every time you ice me out with her, that's what's coming your way. Okay, so how does this work? Do we need tickets? Where do I sit? Because I don't want to embarrass myself in front of French Stewart. Max, there are no seat assignments. You can sit anywhere. Oh, cool, like AA. I love a G5.